salala ya usukabe ya ubone suka pha town man usuka thina town abuya sewuphethe pouch phone yo isichiwo sefoni bathini friends ukuthi ngisicike nxa ngifuna ugqibela ngeza way imali ifoni ezoway imali ngapha fonini ayakhombo lena ubovela uthenga ifoni nje fonini wena uphilanga man yo then ubiyapasa nasesikolweni wena uyabona asiyeke isikolo man ngakubona abamemzo abaniphakamisanga fethu ayandisa nami kufuneka ndisiyeke futhi lewe yakho licebo ligrand licebo ligrand ya funeka usiyeke ya nami besengithenga nesitixo xa bengafuna izihlaza phaa kuwo manje sukundigezele ke thenge isitixo ke so next week ngizothenga into i-steering next week ngithenga izipili ke nesiya ke ngithenga izipili zonke manje ngithenge neeparts zemoto so then phinde ngithenge nemacango man nemoto man ya sibe netrans nama ngokubugxekami napha mfethu isuba ndiyagxeka mfethu qha ntoni bendisoyika wena mfethu like undilarhe mfethu bengathi jo ndiyaphambana mfethu like ndiphilanga mfethu so bendisoyika wena mfethu ya mfethu yabo mfethu uyikami besiyichomi yakho mfethu